Үрдүк үөрэх кыһатыгар 5 сыл бииргэ үөрэммит группам старостатын, тутар этэрээтим командирын Баһылайы Баһылай Федоровиһы уонна кини дьиэ кэргэнин 75 сааскын туолар юбилейдаах күҥҥүнэн Бүтэй Бүлүүттэн, Сыа Бүлүүттэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Эн тус бэйэҥ дьоһун олоххунан, төһүү үлэһит быһыытынан биһиэхэ барыбытыгар холобур буолаҕын. Устудьуоннуур кэммитигэр эн биһиэхэ кыһамньылаах сыһыаныҥ, үтүө көмөҥ, өйөбүлүҥ иһин ис сүрэхтэн махталбын тиэрдэбин. Билигин даҕаны эн староста, командир быһыытынан биһигини түмэр, хомоҕолуур дьаһаллары таһаараҥҥын биһиги түмсүүлээх буоларбытыгар олук уураҕын. Ытыктабыллаах доҕорум Баһылай олоххо тулуургун сүтэрбэккэ, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларынан угуттанан, өссө даҕаны уһуннук, дьоллоохтук олороргор баҕарабын. Аан дойдуну аймаабыт дьаҥ хаптайан, хааччахтар уһулланнар, аны айын үрдүк араҕа бүтэрбит 45 сыллаах юбилейыгар көрсүөххэ дылы, бука бары этэҥҥэ буолуҥ.